Hai, hello, selamat datang. Ini adalah pick a card reading ataupun pilih kad anda. Dalam reading ini saya cuba membacakan energi hubungan anda. Adakah dalam perhubungan anda dipengaruhi oleh sihir pemisah, aura negatif, apakah situasinya, bagaimana situasinya, ada perbuatan cemburu, iri hati atau bagaimana. Dan ini adalah bacaan secara umum ya. Ia tidak mungkin menepati 100% situasi anda. Jadi gunakan kebijaksanaan masing-masing untuk memilih di mana energi anda, di mana penceritaan hidup anda. Dan saya memberi ingatan, saya suka memberi ingatan di sini. Kamu mungkin tidak suka apa yang terbacakan di dalam reading ini. Kamu mungkin tidak bersedia untuk mendengar apa yang kamu terdengar kamu diperdengarkan dalam reading ini. Mungkin tidak sama seperti jangkaanmu, kerana ini adalah timeless pick a card reading yang mungkin sudah berlaku ataupun hal itu akan berlaku. Okey, jadi pilih di mana kumpulan anda, sama ada kumpulan 1, kumpulan 2, kumpulan 3 ataupun kumpulan 4. Seandainya anda terpanggil untuk memilih lebih dari satu kumpulan, itu adalah kerana kamu ada message lebih daripada satu kumpulan. Jadi bila-bila masa anda bersedia untuk mendengar reading kumpulan anda, kita bertemu di reading anda. Timestamp saya akan sertakan dalam ruangan description. Hai kumpulan 1, ini adalah reading secara umum untuk kumpulan 1. Kita lihat apakah energi anda, adakah hubungan romantik kumpulan 1 dipengaruhi oleh sihir pemisah ataupun dipengaruhi oleh masalah dalam perhubungan, masalah peribadi. Kita lihat apakah energinya. Mohon berikan saya kad yang menjelaskan hal-hal yang sudah diketahui oleh kumpulan 1 sebagai pencerahan dan penjelasan. Tunjukkan kepada saya hal-hal yang tersembunyi, yang terahsia, yang tidak dijangkakan oleh kumpulan 1 sudah berlaku, sedang berlaku, akan berlaku dalam hubungan romantik mereka. Mohon berikan saya petunjuk. Adakah kumpulan 1, adakah hubungan romantik kumpulan 1 dipengaruhi oleh sihir? Adakah dipengaruhi oleh sihir pemisah? Terima kasih. Ya dan tidak. Okey, jadi ada dua jawapan buat kamu ya, kumpulan 1, ya dan tidak. Nah, sebenarnya ada masalah dalaman, ada masalah peribadi masing-masing, tetapi diperkuatkan lagi apapun situasi dalam hubunganmu ya. Saya tidak pasti apa yang sedang berlaku, tetapi jika anda terpanggil untuk menonton reading ini, pastinya ada sesuatu yang tidak berapa menyenangkan dalam hubungan romantikmu. Ada rasa seperti ada sesuatu yang tersembunyi di sebalik hubungan romantikmu. Jadi apa yang diberikan di sini bacaan kad buat anda, ya dan tidak. Jadi dipengaruhi oleh masalah dalaman, diperkuatkan oleh sihir pemisah. Nah, kerana ada dua jawapan, jadi mohon berikan saya petunjuk, adakah kewujudan orang ketiga ataupun ya, adakah wujudnya hati lain di antara kumpulan 1 dan pasangannya? Adakah kewujudan, kehadiran orang ketiga dalam hubungan kumpulan 1 dan pasangannya? Ya. Nah, hadirnya orang lain dalam hubungan ini, yang menyebabkan seseorang membawa diri. Saya merasakan dalam hubungan ini ada seseorang, tapi lebih berat saya rasakan pasanganmu pergi, menjauhkan diri. Pasanganmu membawa diri, meninggalkan, dia mencari kebahagiaan di tempat lain. Nah, kamu ada 8 cawan. Untuk 8 cawan ibaratnya seperti sepatutnya ada 10 cawannya dalam tarot card. Jadi, walaupun ada 8 cawan, dia sudah punya 8 cawan, dia masih rasa tidak cukup.
masih ada yang tidak lengkap, masih ada kekosongan di dalam dirinya, lalu mencari dua cawan yang hilang di dalam dirinya, dan dua cawan yang hilang itu diisi oleh orang lain. Sekali lagi ada 8 duit shilling. Nak mungkin ada sesuatu yang dicarinya. Kestabilan keuangan pasangan mungkin, jika kamu, terutama sekali jika kamu adalah lelaki. Ada sesuatu yang dilihatnya, ada kualiti di dalam diri seseorang ini yang memenuhi kehendaknya, dua cawan yang hilang di dalam dirinya. Dan saya tidak pasti apakah sihir pemisah ini, karena kamu dapat Knight of Wands ya. Knight of Wands adalah pergerakan, energi pergerakan. Apakah Knight of Wands ini datangnya daripada orang ketiga ataupun bagaimana? Saya cuba mendapatkan penjelasan. Agak sensitif reading ini ya, saya mohon maaf. Tapi saya rasa terpanggil untuk melakukan pick a card reading untuk energi seperti ini. Karena ketika saya melakukan reading mengikut zodiak di channel saya yang satu lagi, terlalu banyak keluar energi negatif dalam hubungan. Okey. Jadi saya cuba mengupas tentang hal ini. Okey, apakah sihir pemisah ini datangnya daripada kumpulan daripada energi ketiga, adakah sihir pemisah ini datangnya daripada orang ketiga? Adakah sihir pemisah ini datangnya daripada orang ketiga? Mohon berikan saya penjelasan dan pencerahan. Terima kasih. Okey. Jika anda sedang menonton reading ini, mohon tenangkan fikiran kerana ia akan membuatkan saya rasa nervous juga dalam reading. Kerana seperti yang saya selalu terangkan, saya membacakan aura orang, membacakan tarot card berdasarkan fikiran manusia. Saya membacakan fikiran, merasa emosi. Okey. Adakah sihir pemisah ini datangnya daripada energi ketiga, orang ketiga? Terima kasih untuk penjelasan dan pencerahan. Archangel Michael, please protect me as I channel this message to Group 1, please and thank you. Okay. Tidak. Katanya tidak. Okey, jadi datangnya dari mana ya? Sihir pemisah ini datangnya dari... Okey, saya harus menukar soalan. Kerana soalan sangat tricky ya. Soalan harus tepat. Jadi orang ketiga itu boleh jadi orang ketiga dari masa lalu ataupun orang ketiga saat ini. Adakah sihir pemisah ini? Ya, terima kasih. Saya melihat energi Pisces dan Taurus ya. Dan energi Gemini. Okey. Mohon berikan saya penjelasan dan pencerahan. Adakah sihir pemisah ini datangnya daripada energi ketiga, hubungan pasangan kumpulan satu saat ini? Hubungan kumpulan satu saat ini. Kerana katanya lambat atau cepat kumpulan satu engkau akan mengetahui datangnya daripada siapa. Rahsia ini pasti akan terbongkar. Rahsia ini pasti engkau akan ketahui. Sebahagian kamu sudah ketahui datangnya dari mana. Okay. Adakah sihir pemisah ini datang daripada energi sekarang? Mereka tidak memberikan, saya tidak diberi satu jawapan yang tepat.
Okey. Okey. Nah, seperti yang saya katakan sebelum ini, kamu mungkin tidak akan bersedia mendengar kebenaran tentang sesuatu perkara. Uh, apa yang saya terbacakan di sini, kamu mendapat tempias karma pasanganmu sendiri. Tempias daripada pasanganmu sendiri. Okey, terutama sekali jika kamu merasakan sejak dari awal hubunganmu dengan pasanganmu terlalu banyak hal yang menyakitkan, seolah-olah kamu tidak dapat mencapai kebahagiaan dalam hubungan ini. Engkau sangat mencintai dia nampak seperti sangat mencintai engkau, tetapi seperti tidak ada jalan bahagia untuk kamu berdua, ya, kumpulan satu. Sebenarnya apa yang terjadi di sini ini adalah karma. Kamu mendapat tempias kepada karma pasanganmu sendiri. Ini kalau saya katakan seperti ini. Pasanganmu kebalikan. Pasanganmu kebalikan perbuatan masa lalunya. Kebalikan perbuatan masa lalunya. Dia pernah secara sama ada dia menggunakan sihir pemisah ataupun melalui kutukan perkataannya, pengharapan agar seseorang yang lain berpisah, hubungan dengan yang lain itu terpisah, tidak mendapat kebahagiaan. Saya melihat energi karma di sini, ya. Pemulangan semula, dipulangkan semula kepadanya energi negatif dan membuatkan hubungannya hancur. Nah, seandainya hal ini seandainya tidak ada kesedaran di dalam dirinya, seandainya dia tidak membersihkan dirinya, membersihkan hatinya, tidak semestinya kamu berjumpa dengan ahli spiritual Bomo untuk membuang karma, ya. Kadang-kadang kita harus menginsafi perbuatan masa lalu. Itu adalah yang terbaik. Perbuatan menginsafi kesilapan masa lalu, kembali kepada Tuhan, siapapun entiti tertinggi yang kamu sembah, mengampuni diri sendiri, mengampuni orang lain, dan terima seadanya, jalani hidup ini seadanya. Maka karma itu harus dijalani. Pembalasan itu harus dijalani. Pembalasan ke atas perbuatan-perbuatan masa lalu kita itu harus dijalani. Tetapi bagaimana penerimaan, bagaimana kita menerima karma itu yang akan membawa perbezaan besar dalam kita menjalani kehidupan, sama ada dapat menjalani situasi ini dengan tenang ataupun tidak. Karena selagi tidak dibersihkan diri daripada perbuatan masa lalu dengan siapapun. Nah, ini untuk ingatan kita semua, ya. Bila saya menyampaikan mesej ini tidak membuatkan saya lebih suci daripada mana-mana manusia. Tidak. Saya juga manusia biasa, saya juga pendosa seperti Anda, tetapi ini mesej yang harus disampaikan. Okey, jadi apa yang saya mahu katakan di sini, selagi manusia tidak membersihkan hatinya daripada kesilapan lalu, perbuatan masa lalu, dengan siapapun dia berhubung, dengan berpasangan dengan siapapun, hidupnya tidak akan aman, tidak akan tenang jiwanya, karena dia harus membayar karma dan harus belajar daripada kesilapan lalu. Okay. Jadi itu message yang saya dapat. Okay. Jadi kalau ditanyakan siapakah, ini menjelaskan kenapa saya dapat Moon Card, ya. Moon Card in reverse. Karena tidak diketahui siapa, tidak secara spesifik siapa yang menghantar sihir pemisah aura negatif ini. Karena katanya apa yang berlaku adalah dia seperti bermain pingpong
dia hantar kembali. Okey. Jadi harus dibersihkan energi itu ya. Okay, bagaimana? Mohon berikan saya petunjuk bagaimanakah perasaan, apakah perasaan pasangan kumpulan 1 terhadap kumpulan 1 saat ini? Nah, letak diri kamu di mana berada ya untuk sebahagian kamu kumpulan 1. Untuk sebahagian kamu ya, bukan semua. Gunakan kebijaksanaan masing-masing untuk mengambil penceritaan menurut situasi anda. Jika kamu rasa ini adalah cerita anda, maka ini adalah cerita anda. Kerana sebahagian kamu kumpulan 1, apa yang terjadi adalah pasanganmu, okey, saya ragu-ragu sama ada mahu memberitahu ataupun tidak, tetapi saya memegang konsep kejujurannya, harus jujur dalam reading. Kalau engkau salah, maka engkau salah. Okey. Sebahagian kamu ya, kumpulan 1, pasanganmu menghantarkan sihir pemisah untuk dirimu dan pasangan masa lalumu demi untuk membuatkan engkau datang kepadanya. Dan di saat engkau mendapat perlindungan daripada malaikat penjagamu, saya tidak tahu untuk siapa. Saya mendengar perkataan di saat engkau mendapat hidayahmu. saya seperti yang kamu biasa dengar, saya jarang menggunakan perkataan term seperti itu ya. Di saat engkau mendapat hidayahmu, maka engkau dilindungi daripada aura negatif, energi negatif. Dan di saat itu juga energi negatif itu kembali kepada tuannya. Okey. Okey, perasaan pasangan kumpulan 1 kepada kumpulan 1. Perasaan pasangan yang difikirkan oleh kumpulan 1 di Hierophant. Apakah di Hierophant perasaan pasangan kumpulan 1 kepada kumpulan 1? Apakah dia masih ada rasa cinta atau bagaimana? Apakah di Hierophant? Saya merasakan seperti pasangannya terhadap kamu kumpulan 1. Saya tidak merasakan ada rasa cinta. Saya juga tidak merasakan ada rasa benci ataupun cemburu. Dia menjadi neutral. Jika kamu sudah mengikat komitmen perkahwinan, pernikahan dengannya, apa yang ada di dalam fikirannya saat ini adalah ikatan perkahwinan semata-mata, tetapi tidak ada rasa cinta, tidak ada juga rasa benci, rasa sakit hati, tidak ada. Dia fokusnya saat ini lebih kepada dirinya sendiri, mencari perhatian di luar. Dia mencari perhatian di luar, mahu mencapai kejayaan dalam pekerjaan. Tidak ada rasa apa-apa untuk dirimu ya. Kumpulan 1, jika kamu punya anak dengannya, satu-satunya yang masih sebahagian daripada jiwanya masih ke arah rumahmu dan rumahnya, hanyalah kerana diikat oleh anak. Tetapi tidak ada rasa cinta atau apa-apa pun. Okey. Jika ini tidak sesuai, tidak menepati situasimu kumpulan 1, mungkin ada mesej lain buat kumpulan 1 di kumpulan yang lainnya. Maju ke depannya, apa yang situasi. Bagaimana situasi ini untuk maju ke depannya? High honor. And privilege lady.
letak diri kamu di mana berada ya. Tapi apa yang saya lihat di sini, saya merasakan suatu saat nanti, suatu hari nanti, kumpulan satu, jika rasa cinta itu masih ada di dalam dirimu buat pasanganmu, kamu akan dapat mencuri semula perhatian daripadanya. Kamu akan dapat mencuri semula rasa cintanya terhadap dirimu. Suatu hari nanti, bila kekalutan, bila kekalutan, keraguan-raguan, karena saat ini pasanganmu seperti berada di dalam gelap. Dia tidak pasti apa sebenarnya yang dirasakannya, apa sebenarnya yang berlaku dalam hubunganmu dan dirinya. Jadi satu hari nanti saya tidak pasti, saya tidak diberi waktu yang tepat. Tidak ada time frame di sini, tetapi jika rasa cintamu terhadap dia masih terlalu kuat, satu hari nanti engkau akan dapat mencuri perhatiannya semula, dapat mencuri hatinya semula. Jika itu yang engkau inginkan. Tarot reading adalah panduan semata-mata. Tidak semestinya itu yang harus kamu lakukan. Buat waktu ini, buat masa ini, sementara waktu ini, fokuskan kepada pertumbuhan dirimu, fokuskan kepada melakukan perubahan di dalam dirimu. Perubahan dari segi penampilan dirimu. Lakukan perubahan total di dalam dirimu. Cara engkau menampilkan dirimu, membawa dirimu. Cara engkau melihat situasi ini juga. Terima seadanya apa yang berlaku. Mereka yang harus pergi, mereka yang ingin pergi daripadamu, ingin pergi, lepaskan dia pergi. Lepaskan. Mencintai bermakna membiarkan mereka melakukan apa yang diinginkannya, apa yang dicintainya. Untuk mencari penghiburan diri, fokuskan kepada perubahan dirimu sendiri, penampilan dirimu, fokuskan kepada pertumbuhan dirimu, mencapai kejayaan buat dirimu. Okay. Berikan saya kad untuk sebagai panduan dokongan kepada kumpulan satu menghadapi situasi ini. Terima kasih. Okey, kamu ada nombor 30. True love. This one is. Okey. Katanya, lihat situasi ini dari sudut pandangan cinta kasih Tuhan kepada manusia, manusia kepada Tuhannya. Maksudnya unconditional love. Jadi sama seperti, ini hanyalah pencerahan kepada apa yang saya katakan tadi ya. Untuk mereka yang ingin pergi dari hidupmu, biarkan mereka pergi, biarkan dia pergi mencari jalan hidupnya, kebahagiaannya sendiri. Mencintai tidak semestinya engkau harus bersama dengannya. Mengasihi seseorang, cinta dan kasih itu berbeza ya. Kasih itu cinta tanpa syarat. Kamu biarkan dia melakukan apa yang terbaik untuk dirinya dan cintailah dirimu terlebih dahulu. Dan pastinya di saat kamu melakukan hal seperti itu, cinta sejati akan hadir di dalam hidupmu tanpa engkau perlu kejar. Nah, saya tidak pasti sama ada dia akan kembali kepadamu ataupun tidak. Saya mungkin akan melakukan reading, pick a card reading untuk adakah dia akan kembali. Saya akan melakukan reading yang berbeza ya. Jadi apa yang saya perhatikan tadi, reading untuk kamu satu hari nanti kamu akan dapat mencuri perhatiannya semula. Jadi bila kamu dapat mencuri perhatian seseorang dari masa lalu, bermakna kamu juga dapat mencuri perhatian orang-orang di sekitarmu. Jadi
di saat kamu meletakkan unconditional love di dalam dirimu untuk semua orang, untuk semua benda hidup, kamu menarik, kamu mengundang cinta sejati di dalam dirimu. Jadi, ya. Itu message yang ada untuk kumpulan 1. Saya harap ada sesuatu yang baik, yang positif kamu dapat daripada reading ini. Saya doakan yang baik-baik sentiasa terjadi dalam hidupmu. Sampai jumpa lagi. Bye. Hai kumpulan 2. Ini adalah bacaan secara umum untuk energi hubungan romantik kumpulan 2. Apa yang terbacakan di sini adalah secara umum. Jadi gunakan kebijaksanaan untuk menyesuaikan penceritaannya dengan situasi anda ya. Ada energi anda yang terbacakan, ada juga energi orang lain yang terbacakan. Jadi untuk sesuatu yang sudah engkau ketahui, maka itu adalah confirmation. Untuk sesuatu yang baru, informasi yang baru, engkau harus mencari pencerahan lanjut ya. Dan reading ini sangat sensitif sebenarnya. Jadi kemungkinan ada informasi yang kamu tidak bersedia untuk mendengarnya, kamu tidak ingin mendengarnya ataupun kamu tertutup untuk mendengarnya. Ada yang sudah berlaku, ada yang akan berlaku. Jadi kita lihat, saya coba lihat ya, apakah energi hubungan romantik kumpulan 2. Mohon berikan saya kad yang menjelaskan hal-hal yang sudah diketahui oleh kumpulan 2 sebagai pencerahan dan penjelasan. Yang tersembunyi, yang terahsia, yang tidak dijangkakan oleh kumpulan 2 sudah berlaku, sedang berlaku, akan berlaku dalam perhubungannya. Terima kasih. Tunjukkan kepada saya kad yang menjelaskan adakah hubungan romantik kumpulan 2 dipengaruhi oleh unsur sihir pemisah. Adakah hubungan kumpulan 2 dipengaruhi oleh unsur pemisah? Terima kasih. Adakah hubungan kumpulan 2 dipengaruhi oleh unsur? Okey. Ya dan tidak. Jawapannya adalah ya dan tidak. Kerana saya melihat di sini ada situasi yang agak rumit dalam perhubunganmu dan ia melibatkan keadaan kewangan juga. Ada seseorang di sini yang lebih mementingkan keuangan, kebendaan. Jadi tidak pasti sama ada, saya tidak pasti ya, sama ada ini energi kamu ataupun energi pasanganmu yang lebih mementingkan kebendaan. Tetapi ia melibatkan keuangan, situasi keuangan. Jadi konflik yang berlaku dalam hubungan ini adalah situasi keuangan. Lihat, kamu ada situasi keuangan sekali lagi. Nah, keadaan keuanganmu yang besar mempengaruhi hubungan romantikmu. Apa yang berlaku? Apa yang berlaku? Jadi saya merasakan ini lebih kepada konflik dalaman. Ya, kamu lebih kepada konflik dalaman. Saya melihat energi narsisis, keras kepala seperti itu. Tidak mahu berubah, lebih mementingkan, lebih fokus kepada kepentingan peribadi daripada hubungan. Adakah wujud orang ketiga? Adakah wujud orang ketiga ataupun kekasih lain, hubungan lain, pasangan lain dalam hubungan ini? Ya, ada. Tetapi wujudnya orang ketiga ini kerana ada rasa untuk mengalihkan perasaan bosan dengan situasi dengan pasangan.
pasanganmu melihat untuk kumpulan ini, saya merasakan ada di antara kamu yang juga punya hubungan dengan seseorang yang lain. Nah, kedua-dua ya. Saya melihat energi Capricorn dan Cancer, juga Scorpio di sini. Capricorn, Scorpio, Sagittarius, Cancer, Leo. Energi terbesar adalah energi Capricorn yang terbacakan di sini. Nah, saya merasakan kedua-duanya mempunyai hubungan dengan orang lain untuk melepaskan diri, untuk mengalihkan rasa sulit, rasa terbeban dengan konflik dalam hubungan. Nah, kalau ditanyakan adakah unsur sihir pemisah, tidak ada. Ini lebih kepada konflik dalaman yang berlaku antara kumpulan dua dan pasangan. Bagaimana perasaan pasangan kumpulan dua? Bagaimana perasaan pasangan kumpulan dua terhadap kumpulan dua? Bagaimana perasaan pasangan kumpulan dua terhadap kumpulan dua? Perasaannya. Adakah dia masih punya rasa cinta yang kuat? Bagaimana perasaannya terhadap kumpulan dua? Three of Wands in reverse. Dia rasa ada halangan komunikasi, ada halangan untuk datang kepada kumpulan dua. Dia rasa kumpulan dua menutup komunikasi dengannya. Nah, Seven of Swords, Seven of Wands. Ya, saya melihat seseorang di sini yang ada rasa sudah hilang pengharapan untuk memperbaiki hubungan ini. Kerana dia merasakan kumpulan dua, dia merasakan kamu curang terhadapnya. Kamu mencurangi dirinya, kamu selingkuh, kamu ada pilihan yang lain. Kamu menutup komunikasi dengannya. Dia merasakan caramu berkomunikasi dengannya kasar. Kata-katamu menyakitkan hatinya. Jadi itu yang saya terlihat di sini. Maju ke depan. Bagaimana situasi ini maju ke depannya? Bagaimanakah situasi kumpulan dua dan pasangannya? Maju ke depan. Bagaimana situasi? Kamu ada Death card, Six of Pentacles dan Six of Cups. Okey. Hubungan ini akan berhenti sementara. Kamu akan terpisah, ataupun ada di antara kamu hal ini sudah berlaku ya. Kamu akan ada perpisahan sementara waktu. Kamu terpisah sementara waktu dengan pasanganmu. Tetapi saya merasakan, saya melihat kamu akan memperbaiki semula hubungan dengan pasanganmu. Ada pengharapan, ada harapan untuk berbaik semula dengan pasanganmu. Hal ini akan apapun yang tersembunyi, yang terahsia, kekalutan di antara kamu berdua akan diperjelaskan. Kamu akan mendapat penjelasan. Kamu akan ada perbincangan dari hati ke hati seperti itu. Hal ini hanya akan berlaku setelah ada perbincangan dari hati ke hati dan masing-masing berubah. Masing-masing meninggalkan situasi lama. Nah, tidak semestinya kamu punya pilihan yang lainnya. Kumpulan dua, mungkin kamu pernah terfikir, karena saya membacakan energi ya, kamu pernah terfikir untuk mencari pilihan yang lain.
tetapi hal itu tidak dilakukan, tetapi pasanganmu merasakan engkau ada pilihan yang lain di luar sana. Di saat kamu tidak ada komunikasi, dia merasakan seolah-olah dia beranggapan kamu sudah punya orang lain. Kamu berhubungan dengan orang lain seperti mana dirinya berhubung dengan orang lain, dia juga menganggap dirimu punya hubungan dengan orang lain. Seperti itu. Tetapi maju ke depannya kalau saya perhatikan, ada potensi untuk kamu berdua berbaik semula. Ada potensi untuk kamu berdua berbaik semula. Oracle card untuk hubunganmu sebenarnya lebih situasi kumpulan 2 dan pasangannya saat ini seperti rasa terpenjara di dalam perhubungan. Ada rasa seperti tidak diterima oleh hubungan antara, untuk sebahagian kecil kamu ya, kumpulan 2 yang memilih kumpulan 2. Kamu rasa hubunganmu dengan pasanganmu tidak diterima oleh masyarakat. Hubungan yang luar biasa. Hubunganmu dan pasanganmu tidak diterima oleh keluarga. Ya mungkin ada perbezaan agama di sini. Perbezaan agama, perbezaan budaya. Perbezaan bangsa juga. Jadi ada keterbatasan, ada halangan dari segi itu. Status juga membezakan. Salah seorang mungkin pernah berumah tangga. Itu energi yang saya lihat di sini. Dan saya merasakan ada di antara kamu ya, energi ini keluar di kumpulan 1 juga. Jadi mungkin kamu ada message di kumpulan 1 ya. Energi pencuri juga keluar di kumpulan 1, dan tetapi untuk kumpulan 2 ada di antara kamu yang saya merasakan sama ada kamu merasakan pasanganmu lebih banyak mengambil daripada memberi, mengambil daripada kamu ya. Kamu lebih banyak menyumbang usaha memperbaiki hubungan, membawa kelangsungan, keterusan hubungan ini daripada pasanganmu. Kalau dari segi sumbangan keuangan, saya merasakan juga kamu lebih banyak memberi, menyumbang dalam keuangan. Pengeluaran perbelanjaan, kamu lebih banyak memberi daripada pasanganmu. Dan pasanganmu merasakan kamu menuduh dia mencuri, mengambil sesuatu daripada kamu. Nah, itu yang saya terasakan ya. Oke. Berikan saya message, panduan, dorongan untuk kumpulan 2. Message, panduan, dan dorongan untuk kumpulan 2. Kamu boleh membuat pilihan. Pilihan di tanganmu kumpulan 2, sama ada engkau mahu berterusan, engkau mahu meneruskan memperjuangkan hubungan ini ataupun tidak. Kalau engkau rasa engkau lebih banyak memberi daripada menerima, terpulang kepada dirimu. Pilihan di tanganmu. Engkau boleh memilih untuk pergi, engkau boleh memilih untuk setia dalam hubungan ini. Oke, itu message yang saya ada untuk kumpulan 2. Saya harap ada sesuatu yang baik, yang positif. Ada panduan yang kamu dapat, panduan berguna yang kamu dapat daripada reading ini. Terima kasih untuk sokongan Anda. Hingga jumpa lagi. Bye. Hello kumpulan 3. Jika kamu memilih kumpulan 3, ini adalah general reading untuk kumpulan 3. Kita coba lihat apakah energi kumpulan 3, adakah hubungan romantikmu dipengaruhi oleh sihir pemisah ataupun ada masalah dalaman sahaja. Saya coba membacakan energinya. Ini adalah bacaan secara umum, jadi gunakan kebijaksanaan masing-masing untuk menyesuaikan penceritaannya dengan situasi Anda. Sebahagian energi yang terbacakan mungkin
energi anda, sebahagian lagi energi orang lain. Dan ini adalah reading yang agak sensitif isunya. Jadi mungkin ada di antara yang terbacakan dalam reading ini, kamu tidak bersedia untuk mendengarnya, tidak seperti yang kamu jangkakan, kamu sangkakan ya. Okey. Jadi kita lihat apakah energi kumpulan 3. Mohon berikan saya kad yang menjelaskan situasi kumpulan 3. Tunjukkan kepada saya hal-hal yang sudah mereka ketahui sebagai pencerahan dan penjelasan. Tunjukkan kepada saya hal yang tersembunyi, yang terahsia, yang tidak dijangkakan oleh kumpulan 3 sudah berlaku, sedang berlaku, akan berlaku dalam hubungan romantik mereka. Adakah hubungan romantik ataupun perhubungan kumpulan 3 dengan seseorang dipengaruhi oleh sihir pemisah? Ada unsur sihir, unsur black magic. Mohon berikan saya penjelasan dan petunjuk. Adakah dalam relationship kumpulan 3 dipengaruhi oleh unsur ya. Dan hanya ada satu kad yang jatuh, jadi jawapan yang sangat jelas ya. Apapun yang berlaku, sama ada saat ini kumpulan 3 kamu masih ada komunikasi dengan pasanganmu ataupun kamu sudah tidak berkomunikasi dengan pasanganmu, tetapi ada unsur sihir pemisah di sini, ada unsur black magic dalam perhubunganmu. Nah, situasi, berikan saya situasi yang dihadapi. Apa tujuan? Archangel Michael, please protect me as I channel this message to group 3, please and thank you. Apa tujuan sihir ini dihantarkan kepada kumpulan 3 dalam relationship? Okey. Ada rasa cemburu dan melihat kepada warnanya di sini, saya merasakan ada rasa kehilangan minat, kehilangan rasa gairah terhadap pasangan. Sudah tidak berminat untuk punya hubungan dengan pasangan. Hubungan dengan pasangan hambar ya. Komunikasi juga sangat hambar di sini. Dan kalau saya merasakan di sini, salah seorang di antara tapi saya merasakan ini energi pasanganmu ya, kumpulan 3. Lebih berat pada kumpulan 3. Dia seperti kalau kumpulan 3 pulang ataupun mendekati kalau kumpulan 3 mendekati pasangannya, ada rasa seperti apa ya, rasa terbeban seperti itu, rasa sulit untuk punya komunikasi yang baik dengan pasangannya. Seandainya kamu sudah di alam rumah tangga, pasanganmu tidak berasa senang di rumah. Tidak rasa senang di rumah, tidak ada keinginan untuk pulang ke rumah, seperti mahu pergi dari rumah. Nah, ini saya merasakan kedua-duanya sekali terjadi. Jika kamu sudah berada di alam rumah tangga, seperti pasanganmu dan engkau tidak senang berada di rumah. Jika salah seorang ada di rumah, tidak mahu ada di rumah. Malahan saya merasakan siapapun, jika kumpulan 3 adalah wanita dan pasangannya adalah lelaki suka lari dari rumah. Itu yang itu yang terbesar sekali, yang paling berat saya lihat di sini. Dan jika belum ini hanyalah hubungan kekasih ataupun bertunang, salah seorang energi lelakinya lebih suka mendiamkan diri, suka menarik diri seperti itu. Adakah kewujudan orang ketiga dalam hubungan ini? Nah, kewujudan secara spesifiknya kekasih lain dalam hubungan ini. Adakah wujudnya kekasih lain di antara
kumpulan 3 dan pasangannya. Okey. Bila kad ini terbuka seperti ini, intuisi saya mengatakan saya segera diberitahu orang ketiga yang wujud antara kumpulan 3 dan pasangannya adalah seseorang yang pernah hadir. Saya tidak pasti pernah hadir di kalangan siapa, sama ada di antara kumpulan 3 ataupun pasangannya, tetapi dia adalah energi ini pernah hadir dalam hidupmu, kumpulan 3 ataupun pasanganmu. Karena dia tertutup seperti ini, sedikit saya melihat tadi, ini adalah Queen of Wands. Queen of Wands adalah kad kekasih. Kekasih gelap ya. Ini untuk saya, bila saya membacakan energi, bila saya merasakan vibration kekasih gelap, pasti Queen of Wands akan keluar. Dan lihat Queen of Wands dan King of Wands. Jadi ada wujud kekasih gelap ataupun, nah letak diri kamu di mana berada ya. Jika pasanganmu pernah ada pasangan sebelum ini, pernah berkahwin, pernah bertunang, pernah ada kekasih sebelum ini adalah dirinya. Okey. Dia masih ada bayang-bayangnya dalam hubungan antara kamu berdua. Dan adakah dia menghantar energi negatif? Ya. Tujuannya untuk memberi halangan kepada hubungan kumpulan 3 dan pasangannya. Okey. Akan memberi suntikan negatif, fikiran negatif, rasa keliru, rasa tidak pasti, rasa seperti tidak berbaloi, rasa seperti tidak berminat, hilang rasa minat dalam hubungan. Itu yang berlaku. Okey. Ada kalanya dalam satu perhubungan, menurut pengalaman saya ya, ada kalanya dalam satu perhubungan, energi negatif, hantaran energi negatif ataupun sihir pemisah. Saya menyebut sahaja sihir ya, karena bila kamu berada dalam reading ini, kamu percaya tentang perkara seperti ini, sihir pemisah, energi negatif. Okey. Jadi kadang-kadang kewujudan orang ketiga itu datangnya daripada keluarga sendiri. Jadi mohon pencerahan, penjelasan. Adakah wujud halangan di kalangan ahli keluarga sendiri? Adakah wujud halangan di kalangan ahli keluarga sendiri? Adakah wujud halangan di kalangan keluarga sendiri? Saya merasakan seperti keluarga tidak begitu bersetuju, tetapi oleh kerana saling mencintai, diturutkan saja. Yes. Nah, bila saya habis mengatakan hal itu, keluar perkataan ya. Jawapannya adalah ya. Ada halangan daripada keluarga, ada rasa tidak setuju di kalangan ahli keluarga. Jadi apakah di kalangan ahli keluarga ini juga ada menghantar energi negatif? Apa-apa saja bentuk aura untuk menghalang hubungan ini? Adakah di kalangan keluarga ini ada menghantar? Ya, ada. Nah, bukan sahaja wow. Ini sangat warna kuning dan warna kuning. Warna kuning adalah semuanya tentang keyakinan diri, perasaan cinta, perasaan sayang, perasaan kasih. Ini sacral chakra dan solar plexus ya. Jadi semuanya berada di situ kalau saya melihat. Jadi akan ada rasa tidak yakin, ada rasa ragu-ragu, ada rasa tidak percaya dengan pasangan. Saya merasakan kamu saling tidak percaya ya. Saling tidak mempercayai. Energi fire sign di sini banyak Sagittarius, Leo, Aries, Pisces, Gemini, Gemini, Libra, Aquarius. Jadi itu mungkin
Itu mungkin zodiak kamu ataupun zodiak pasanganmu. Bagaimana perasaan pasangan? Okey. Perasaan pasangan kumpulan 3 terhadap kumpulan 3 saat ini, bagaimana perasaan pasangan kumpulan 3 terhadap kumpulan 3 saat ini? Sebenarnya pasanganmu kumpulan 3, dia masih ada rasa cinta, masih menyimpan rasa cinta. Dia tidak melepaskan engkau sepenuhnya kerana kamu ada Six of Swords di belakang ini, di bawah deck. Knight of Cups juga ada. The Sun card. Dia melihat kamu sebagai kebahagiaan dirinya, tetapi dia seperti tidak dapat melangkah untuk, dia seperti terkunci langkah kakinya untuk bertemu dengan kumpulan 3. Seperti terkunci hatinya untuk bermesra dengan kumpulan 3. Saya perlu mendapatkan penjelasannya. Okey. Keluarga siapa yang tidak bersetuju, yang ada rasa tidak bersetuju dalam hubungan ini, siapapun di antara kumpulan 3 dan pasangan yang selama ini seringkali tidak dapat membuat keputusannya, ada rasa ragu-ragu, mahu ataupun tidak meneruskan hubungan ini, sentiasa melarikan diri daripada situasi, seringkali melarikan diri daripada situasi, seringkali melarikan diri daripada komunikasi, datang dan pergi dalam hubungan. Keluarga itulah yang tidak, keluarganya yang tidak bersetuju, yang tidak bersetuju dengan hubungan ini. Dan siapa yang dikenakan sihir ini, kedua-duanya sekali. Saya tidak dapat menjelaskan, saya bukan tidak dapat menjelaskan. Saya tidak mahu mengambil tahu dalam reading secara umum begini, mengambil tahu siapakah yang menghantar energi negatif. Okay. Yang pastinya di sini ada rasa setuju, ada rasa tidak setuju di kalangan keluarga, di kalangan ahli keluarga. Adanya hantaran sihir pemisah daripada kekasih lama. Okey. Energi lama. Nah, letak diri kamu di mana berada? Mungkin kekasih kamu kumpulan 3, mungkin juga bekas kekasih, mantan kekasih kumpulan 3, mungkin mantan pasangan kepada kumpulan 3, ataupun kedua-duanya sekali yang memberi hantaran energi negatif, hantaran sihir pemisah. Kerana di sini benar-benar ada rasa tidak puas hati, keinginan untuk memisahkan, keinginan untuk menghalang penyatuan antara kumpulan 3 dan pasangannya. Nah, pasanganmu kumpulan 3 masih, sebenarnya dia masih lagi mengingati kamu. Kamu masih disimpan di dalam hatinya. Cuma berat untuk dirinya mendekati kumpulan 3. Berat untuk dirinya bermesra dengan kumpulan 3. Dia juga merasakan kumpulan 3 kamu tertutup. Kamu menutup dirimu terhadap dirinya. Dia tidak jelas. Dia juga tidak jelas dengan perasaannya, dia juga tidak jelas dengan perasaan kumpulan 3. Dia merasakan kumpulan 3 menyembunyikan sesuatu, merahsiakan sesuatu daripada dirinya. Nah, sebenarnya hal ini, hal seperti ini terjadi di dalam diri seseorang. Ada rasa ragu-ragu, mempersoalkan kesetiaan, mempersoalkan ketulusan seseorang
apabila adanya suntikan energi negatif di dalam hubungan. Dia akan merosakkan keyakinan diri, merosakkan rasa cinta, rasa kasih terhadap individu itu. Disuntik fikiran-fikiran negatif untuk merosakkan hubungan. Okey. Maju ke depannya, bagaimana situasi perhubungan ini? Maju ke depannya. Bagaimana situasi perhubungan kumpulan 3? Saya merasakan akan ada usaha untuk memperbaiki hubungan ini. Cuba untuk menjernihkan keadaan. Ada percubaan untuk menjernihkan keadaan. Masih ada harapan sebenarnya. Masih ada harapan asalkan ada jalan untuk membuang fikiran negatif, energi negatif. Asal kamu mencari jalan untuk membuang fikiran negatif di dalam diri kamu, ada perbincangan, ada kesedaran yang sebenarnya apa yang berlaku di antara kumpulan 3 dan pasangan bukan 100% daripada diri sendiri. Kerana saya tidak merasakan untuk kumpulan 1 dan kumpulan 2, saya dapat merasakan adanya konflik di dalaman diri pasangan. Masalah itu berlaku dari dalam diri pasangan sendiri, dari dalam diri sendiri. Tetapi untuk kumpulan 3, saya tidak mengesan masalah dalaman. Saya merasakan kamu saling mencintai, saling mengasihi. Tetapi energi negatif itu yang merosakkan suasana. Jadi, ya, kalau Anda berada, intention saya ketika saya melakukan dari dahulu, sejak saya memulakan reading di YouTube, intention saya adalah untuk bukan saja memberi penghiburan kepada viewer, tetapi membuka jalan untuk menyelesaikan masalahnya, untuk membuka jalan untuk mencari jalan penyelesaian, untuk menyedari apa sebenarnya yang berlaku di dalam dirinya. Nah, reading tarot card adalah bacaan energi. Sebagai panduan sahaja, ini bukan muktamad. Pada akhirnya terpulang kepada diri masing-masing untuk membuat keputusan. Kalau sekalipun tarot reader membuat prediction yang baik, yang positif, tetapi jika viewernya, penerimaannya dalam bentuk negatif, maka pada akhirnya keputusan apa yang berlaku pada masa depan adalah hal yang negatif. Okay, jadi ini hanyalah sebagai panduan, sebagai penjelasan, pencerahan kepada hal yang memang kamu sudah ketahui ataupun kamu rasa ragu-ragu benar ataupun tidak. Kamu sendiri harus membuat keputusan, kamu sendiri harus berusaha untuk mencari jalan keluar daripada situasi ragu-ragu, tidak dapat membuat pilihan, memilih antara dua perkara. Sebentar tadi saya melihat Devil card dan sekarang saya melihat The Lovers. Dan kamu ada King of Wands, kamu ada Queen of Wands. Saya merasakan sebenarnya kamu adalah soulmate, pasangan yang serasi, tetapi ini adalah ujian yang diberikan untuk kamu, sama ada kamu boleh melepasi ujian ini ataupun tidak, terpulang kepada usaha, Lihat, kamu ada Ace of Swords secara upright, kamu ada Ace of Swords secara terbalik. Jadi saya benar-benar merasakan kamu ditakdirkan untuk hidup bersama. Tertulis yang kamu adalah pasangan yang serasi, tetapi walaupun dituliskan kamu adalah pasangan serasi, kalau kamu adalah soulmate, jika kamu tidak dapat menempuhi dugaan ini, maka ianya akan terputus di tengah jalan. Jadi terpulang kepada usaha masing-masingnya, bagaimana kamu keluar daripada energi negatif ini. Berikan saya message lain yang harus diketahui oleh
Mature woman. Apakah mature woman? Saya melihat 12 Jun, 6 Disember, mungkin tanggal penting buat kamu. Saya merasakan ini adalah nombor yang penting. Nah, lihat. Wujudnya dua wanita di sini. Nah, ini hanya sekadar energi. Jika kamu lelaki, mungkin ini apa yang saya bacakan di sini, dia adalah seorang lelaki yang mempunyai energi kewanitaan. Okay. Jadi ada dua sosok, ada dua individu yang penting yang mempengaruhi situasimu. Saya merasakan energi ibu, energi wanita lain. Energi ibu, energi pasangan lain. Tidak semestinya pasangan lainnya. Jika kamu, viewer saya adalah wanita, ini adalah lelaki yang punya energi kewanitaan. Okey, jadi lihat family room. Seperti ada perbincangan dalam keluarga, perbincangan untuk memisahkan. Hubunganmu menjadi topik utama dalam satu perbincangan keluarga. Seolahnya untuk sebahagian kamu ya, kumpulan 3. Untuk sebahagian kamu kumpulan 3, saya merasakan ada seorang ibu di sini yang sudah punya pilihan lain yang dia merasakan yang terbaik, pilihan yang terbaik untuk anaknya. Tetapi anaknya memilih orang lain, memilih energi lain. Dan energi ini juga mengetahui dia adalah pilihannya. Dia adalah pilihan kepada sosok ibu ini. Wow, ini sangat rumit. Okey. Walau bagaimanapun, suka saya mengingatkan sekali lagi, ini adalah bacaan secara umum. Jika kamu merasakan ini adalah energimu, jika engkau sudah mengetahui engkau berada dalam energi ini, cerita ini sudah engkau ketahui, ini sekadar penjelasan dan pencerahan sebagai penguatan kepada hal yang sudah engkau ketahui. Tetapi jika ini energi baru, situasinya sama, tetapi sekarang ini baru engkau mengetahui ada hantaran energi negatif, pastikan kumpulan 3 ya, kumpulan 3 kamu mencari penjelasan lanjut. Cari penjelasan lanjut spesifik untuk auramu, spesifik untuk energimu. Okay, berikan saya message, pesanan sebagai pemberi motivasi, sokongan untuk kumpulan 3. Okey. Ini adalah tips. Saya suka kumpulan 3 diberi panduannya. Ini adalah panduan yang bagus dan saya juga mengamalkan panduan ini ya. Bila kita berada dalam energi mencintai, mengasihi orang lain, mengasihi diri sendiri, kamu fokus kepada mengasihi diri sendiri. Jangan fokus kepada kebenciannya. Kamu mengundang cinta kasih untuk dirimu sendiri. Dan makanan kepada hantaran energi negatif adalah kebencian. Apabila engkau berada dalam situasi yang tenang, penuh dengan kasih sayang, hantaran energi negatif itu menjadi lemah. Jadi, fokuskan kepada kasih sayang. Jangan fokuskan kepada kebencian. Cintai siapa dirimu yang sebenar. Kalau pasanganmu tidak melihat kebaikanmu, kalau pasanganmu tidak memberi perhatian seperti yang engkau inginkan, hargai dirimu sendiri dahulu. Dan jangan pernah memberi negative projection kepada pasanganmu. Karena kalau memang hubunganmu
disuntik dengan energi negatif, negative projection ataupun fikiran-fikiran yang negatif, fikiran-fikiran yang membenci pasangan itu adalah makanan yang menguatkan energi negatif. Jadi sepahit manapun, sesukar manapun engkau menghadapi kebencian dari pasanganmu, sepahit manapun engkau menerima kenyataan bahawa pasanganmu tidak memberi perhatian kepadamu, engkau merasakan dia sudah meninggalkan engkau, tidak mencintai engkau, tidak memberi perhatian seperti yang engkau inginkan, engkau harus mengasihi dia. Kalau engkau terpaksa melepaskan, ya, lepaskan pergi. Seseorang yang hendak pergi daripada hidup kita, biarkan dia pergi, karena ada kalanya mencintai seseorang itu harus membiarkan dia pergi dan melakukan apa yang diinginkan. Kalau benar dia adalah milikmu, dia pasti kembali. Okey, jadi itu mesej yang saya ada untuk kumpulan 3. Saya harap ada sesuatu, ada mesej yang positif, yang baik kamu dapat daripada reading ini. Mesej saya sampaikan untuk kumpulan 3 tidak membuatkan diri saya adalah lebih baik, lebih mulia daripada kumpulan 3. Kita sama-sama ditegur, kita sama-sama memperbaiki diri. Hingga jumpa lagi. Bye. Kumpulan 4, hai, hello. Ini adalah reading secara umum untuk kumpulan 4. Energi hubungan romantik kumpulan 4. Adakah suntikan energi negatif, sihir pemisah dalam hubungan kumpulan 4, ataupun hanya konflik dalaman, masalah di dalam diri, dalam pribadi masing-masing. Jadi kita cuba lihat, saya cuba membacakan energinya. Gunakan kebijaksanaan masing-masing ya untuk menyesuaikan penceritaan tarot ini dengan situasi anda. Sebahagian yang terbacakan di sini mungkin tepat energi kamu, sebahagian lagi energi orang lain. Jadi harus tahu memilih yang mana energi kamu. Dengar kata hatimu. Jika kata hatimu mengatakan, oh ini adalah energi saya, ini adalah reading saya, maka ambil itu sebagai panduan, sebagai pencerahan dan penjelasan. Tajuk readingnya sangat sensitif. Mungkin ada yang terbacakan itu kamu tidak bersedia untuk mendengarnya. Mungkin ada juga yang terbacakan itu kamu rasa ya kamu tidak bersedia mendengarnya, kamu rasa ini adalah bacaan yang tidak tepat untuk saya. Jadi ya, seperti yang saya katakan tadi, gunakan kebijaksanaan masing-masing, karena apa yang terbacakan di sini mungkin hal-hal yang sudah berlaku, ada yang hanya akan berlaku pada masa hadapan. Okey, mohon berikan saya kad yang menjelaskan, menunjukkan situasi kumpulan 4, situasi hubungan romantik kumpulan 4. Tunjukkan kepada saya hal-hal yang sudah mereka ketahui sebagai pencerahan dan penjelasan. Tunjukkan hal yang tersembunyi, yang terahsia, yang tidak dijangkakan oleh kumpulan 4 sudah berlaku, sedang berlaku, akan berlaku dalam hubungan romantik mereka. Apakah dalam hubungan romantik kumpulan 4 dipengaruhi oleh unsur sihir pemisah? Adakah hubungan kumpulan 4 dipengaruhi oleh suntikan sihir pemisah? Mohon berikan saya penjelasan. Tidak ada ya? Tidak ada. Okey. Ini adalah masalah dalaman diri masing-masing. Saya melihat energi Taurus dan Scorpio di sini. Apakah yang berlaku? Nah, kebanyakan kamu ya dalam kumpulan 4 yang memilih kumpulan 4, sama ada kamu sudah bercerai, berpisah dengan pasangan, atau berada di ambang perpisahan dengan pasangan. Apa yang berlaku? Perpisahan ini karena masing-masing mahu melepaskan diri daripada bebanan. Saya lebih melihat bebanan komunikasi. Tidak sehaluan dalam komunikasi. Tidak sependapat dalam menyelesaikan banyak perkara dalam hubungan. Ini membawa kepada keinginan untuk
berpisah sahaja. Adakah wujudnya kehadiran orang ketiga dalam perhubungan? Adakah wujudnya orang ketiga dalam hubungan? Ya. Kalau saya melihat di sini, ya. Okey, orang ketiga itu siapa? Adakah... Okey. Kenapa saya menanyakan siapa orang ketiga itu? Kadang-kadang orang ketiga itu adalah pekerjaan, situasi kewangan. Tetapi saya melihat kewujudan seseorang yang punya status lebih tinggi daripada diri kumpulan 4. Nah, kalau letak diri kamu di mana berada, ya, sebab saya melihat banyak energi di sini. Ada di antara kamu kumpulan 4. Ini adalah campur tangan keluarga, ya. Campur tangan ibu. Seseorang yang berpangkat ibu. Ada di antara kamu, ini adalah campur tangan. Ini adalah kerana disebabkan oleh pekerjaan. Seseorang yang terlalu komitmen dengan pekerjaan. Saya minta maaf, ya, ada di antara kamu, alasan perpisahan ini adalah kerana tidak mendapat zuriat. Saya melihat kehadiran wanita lain di dalam perhubungan. Ya, ada seseorang memilih untuk bersama dengan orang lain. Nah, kebanyakan kamu sudah tahu akan hal ini. Ini hanyalah sebagai penjelasan pencerahan dalam reading ini, tetapi kamu sudah tahu perkara ini. Kamu sudah mengetahuinya. Okey. Jadi sebenarnya untuk kumpulan 4, readingnya sangat jelas. Cukup untuk menjawab persoalan adakah dalam hubungan romantik kumpulan 4 dipengaruhi oleh sihir pemisah, energi negatif. Tidak ada. Ini adalah konflik di dalam diri sendiri. Jadi mohon berikan saya tunjukkan kepada saya bagaimana perasaan pasangan kumpulan 4 terhadap kumpulan 4 saat ini. Perasaan kumpulan 4, pasangan kumpulan 4 terhadap kumpulan 4. Bagaimana perasaannya? Wow. Untuk kamu yang sudah berpisah, untuk kamu yang sudah bercerai, saya melihat keinginan untuk rujuk, ya, untuk kembali memperbaiki hubungan. Nah, mungkin bukan tepat untuk semua, tetapi sebahagian besar kumpulan 4, saya melihat energi itu ada di sini. Keinginan untuk memperbaiki semula hubungan. Tetapi ada halangannya, hanya ada keinginan itu, mahu. Saya merasakan perpisahan ini disebabkan oleh orang ketiga tidak sanggup berkongsi ataupun kamu tidak sanggup berkongsi. Dia mahu memperbaiki hubungan, ada keinginan untuk menyambung semula hubungan, rujuk semula, tetapi dia masih terikat. Ada keterikatan terhadap energi lain. Nah, dalam rahsia dia masih mahu memperbaiki hubungan ini. Dalam rahsia mahu memperbaiki hubungan ini. Untuk sebahagian kamu, ya, kumpulan 4, pasanganmu dalam diam masih mencintaimu, tetapi dia tidak menunjukkan rasa cintanya terhadap dirimu. Dia tidak menunjukkan keinginan untuk berbaik denganmu kerana dia merasakan kamu sudah punya orang lain. Kamu terikat dengan ikatan yang lain. Dia sudah tidak boleh masuk dalam hubungan ini. Dia sudah tidak boleh masuk ke dalam energimu kerana engkau sudah punya yang lain.
Ya, kamu masing-masing sudah memilih jalan masing-masing. Ada jalan yang lain sudah. Maju ke hadapan. Bagaimana situasi? Okay. Maju ke depan, bagaimana situasi? Apakah the judgment card? Situasi hubungan kumpulan 4 dan pasangan yang difikirkannya. Seandainya ada peluang untuk bertemu dengan engkau lagi, kumpulan 4, saya merasakan kamu akan dapat mengetahui. Dia akan berterus terang. Dia akan berterus terang kepada kumpulan 4 bagaimana dia sebenarnya menyesali keputusannya, menyesali dia ada rasa terkilan dengan apa yang berlaku, situasi yang berlaku dalam hubungan kumpulan 4 dan dirinya. Walaupun tidak boleh bersatu sebagai pasangan, saya merasakan energi seperti mahu menjadi teman, mahu menjadi kawan, punya hubungan yang baik sebagai sahabat sahaja. Seperti itu yang saya rasakan. Okey. Malahan ada di antara kamu yang dia sanggup untuk menjadi kekasih dalam gelap. Wow. Tetapi ini adalah bacaan secara energi ya. Tarot reading adalah bacaan energi. Sama ada kamu mahu ataupun tidak melakukan apa yang terbacakan di sini. Keputusan terakhir itu berada di tanganmu sendiri. Ini hanyalah sebagai panduan. Ini diperlihatkan perjalanan hidupnya. Tetapi engkau punya kuasa, engkau punya hak untuk mengubah perjalanan hidupmu seperti yang engkau inginkan. Okey. Berikan saya pesanan lain apa yang harus diketahui oleh kumpulan 4 dalam hubungannya. Great Fortune. Apakah Great Fortune? Ini seperti perpisahanmu dengan dirinya adalah anugerah terindah buatmu. Ada sesuatu yang baik engkau terima. Ada hal yang baik jika kamu sedang dalam proses perpisahan dengan pasanganmu kumpulan 4. Engkau tidak akan begitu berada dalam keadaan sedih selama-lamanya, tidak akan lama. Karena di sebalik perpisahan ini membawa hal yang baik untuk dirimu. Mungkin malahan perpisahan ini membuatkan engkau bertemu dengan seseorang yang jauh lebih baik daripada pasangan masa lalumu. Lihat, kamu ada courtship. Seseorang yang menghargai dirimu, melihat engkau sebagai hartanya, sebagai emas berkilau seperti itu. Okey. Berikan saya message, pesanan, motivasi dan sokongan untuk kumpulan 4. Okey. Seandainya kumpulan 4. Andai kata dia datang kembali, mahu menyambung cintanya, menyambung kasih dengan kumpulan 4, mahu membuktikan kejujurannya, ketulusannya untuk menjadikan engkau satu-satunya dalam hidupnya, untuk menjadikan engkau yang paling penting dalam hidupnya, pasangan rasminya dalam hidupnya. Pastikan dia membuktikan hal itu. Perlakuan itu lebih, pastikan nampak effortnya, nampak usahanya. Usaha itu, perbuatan itu lebih menunjukkan usaha
usaha yang diambil, ketulusan hatinya daripada sekadar berkata-kata, daripada sekadar janji-janji manis. Okey, jadi itu yang harus engkau pastikannya. Kerana seandainya dia tidak datang kembali, seandainya dia tidak engkau ingin, seandainya engkau tidak mahu menyambung semula kasih dengannya pun, akan ada cinta baru untuk engkau. Akan ada cinta yang menanti dirimu di hadapan. Terpulang kepada dirimu bagaimana engkau membuka dirimu, keterbukaanmu terhadap kemunculan cinta baru, kewujudan cinta baru. Ataupun jika benar-benar dia tulus kembali kepadamu, engkau akan dapat melihat dia datang sebagai seorang yang baru. Tidak ada sikap yang sama seperti dahulu lagi. Okey, jadi itu message yang saya ada untuk kumpulan 4. Saya harap ada sesuatu yang positif kamu dapat daripada message ini. Ini sekadar pesanan, apapun yang saya sampaikan kepada kumpulan 4 tidak menjadikan saya lebih baik, lebih mulia daripada kamu. Kita sama-sama belajar, kita sama-sama ditegur. Saya harap hal-hal yang baik sentiasa terjadi dalam hidup kita semua. Hingga jumpa lagi. Bye.